Tipo, ne chini nang nephan kanghon do puke. Ne ra ne vang ta nangchonghong, mentusi nang nangning alam nangchethanji ma pu. Ephong le nangvang ta nangning alam nangchethanji ma pu ne nangchonghongpo, ta nang nangchethan haihe. Puthot le vangthu ta lapuson thakthak titi. Kopi apotlo ne nang nephan ning alam nangchethan haihe. I was disappointed. Tipo, nening dolang, nang nephan message nangkelo cheng arni. Arkoi hini arni nang nephan message nangpilo. Happy New Year korpi pu. Sorry Tipo, I reply you lately. Ne nang message theklonglo, sita nang reply haihedet titilo. And suddenly, Arkoi niphai throksi arni nangkengkam chejor pen nephan ne julo. Nephansi seng akanghon do pu nangpachinilo. Sopirbi alir alon pen chekirlalo. I love you, Arnika. Keprekjek apor kanghon arni kaprek avelo. Banghini aseng chedonsi armung paplengpo. Lake Thangthang niphai krephli henlo. Ne seng pen nang seng chepachoisi chehodaipo. Pini Valentine arni, o ne kachinghon nai abang, ne kanghon chenam nangphanlo. Happy Valentine Day Tipo. And I love you too.